Sir, nang·ko ian somoio anga adita sing·anirangko sing·na sikengaha. Sir, nang·ni bimungko aro mai mingachim? Angni bimungko Chanchal R Marak minga. Chanchal R Marak. Na·ara badiaona aro maini gimin ia Bangladeshio re·baha? Chinga da·o krimba 13-ni gita sak 25 manderang ia Bangladeshko nina nimna re·baa. Da·o dipete chingni nia gimik baditaba ong·enga, skanggipa chinga Sylhetona sokbae, ja·mano Dhakao donge dingtang dingtang nianirangko niaha. Da·o chinga Saint Martin Island-ona re·enga, da·o nina gita. Nigimin da·o re·chakatengaha ia ship-ko. Da·o kanta 2 nanggen nimna aganenga sokna gita. Nigimin da·o chinga adita chingni krimba 13-ni member-rang baksa chinga re·enga nina gita. Isolni aiao inmanpile ong·atanirangko chinga nina gita ine chinga songrebaha aro da·o chinga nikenga. Dingtangmancha Isolko mitela ia nambegipa biaprango nina cholko on·anina. Unigimin chingko guide ka·enggipa Sir Nipunkoba mitelbea aro Sir Piperson Richilkoba mitelbea. Bisong chingko name dake guide ka·enga nina gita. Unigimin dingtangmancha uamangna Isolni patiani, Isolni dakchakani ong·skachina angni agananiko nike agane matchotatna gita kusi ong·bea. Mitela. Mitela, sir. Sir, na·a ia Saint Martino ia sagalona re·bae an·senge nikama nikjasai? Anga bilongen. Nang·ni bimungko agane a·bachengode namaigen. Angni bimungko Rinner Sko minga, uandaken anga ia biapona re·bae namen kusi ong·aniko man·enga, ka·saaniko man·enga. Angni janggi tangani skanggipa anga sagalko nikchengaha. Uandaken launch-oba angade first time gadoe chenganiko da·alo dakna gita man·enga, iano namen kusi ong·a. Uandake dingtangmancha chingni dilgipa, krimani dilgiparangko mitela. Uandake chingko Bangladeshni chingni ka·sagimin jong adarangkoba chingko ia pilak nitogipa biaprangko chingna mesokanigimin mitelbea. Mitela, sir. Sir, nang·ni bimungko aro mai bimung mingachim? Angni bimungko Kredinat Murray Sangma minga. Anga Asuguri mondolini, krimma 30-ni. Chinga ia biapona sagalrangko nina aro dingtang dingtang Bangladeshni miksenggipa biaprangko nina gita re·baa. Da·o chinga Saint Martin Island-ona re·angenga. Sagalo ian first-gipa songreani ong·enga angni life-o. Anga sagalko nikna gita angni gisiko sikanirang gnangchim. Unigimin anga ia cholko ra·emna, re·baena bakko ra·enga aro enjoy ka·enga. Mitela. Mitela, sir.